Iti Region 2, may rekomendar ang may pasidong ti probinsya ti Isabela ti State of Calamity. Gapoy tinakaro nga epekto ti tikag kadagiti mula dagiti mannalon iti nasao a probinsya. Kabayatan na, tinulungan mo ti DMW ken OWA dagiti OFW sa na-stranded iti naiya, kalpasan na nakanselar ti flight da nga agturong ijay Dubai, gapo iti gubat ijay Middle East. Agsubsubli ni Dayan Monica Tukay. Iti Isabela, insingasing ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, iti sangguniang panlalawigan ti panakipasidong ti pakabuklan a probinsya, iti state of calamity, gapo iti nakaro a panakadadaal dagiti mulang nga intunda ti tikag. Naisayang ka ti emergency meeting ken naipaganatgat, akasapulan a mausar iti Quick Response Fund at 30% ti local DRRM Fund para iti intervention akasapulan a may paay kadagiti mannalon. Dumanon iti 49,000 nga ektarya a pagmulaan ti mais ti apektado, 35,000 kadagitoy kat adaan iti reproductive stage, ken dagiti nabatbati kat adaan iti estado ti vegetative stage. Iti Cagayan, aprobado ti Local Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Their Children ti resolusyon amang bukal iti helping team para iti Cagayan Love a Victim Center. Tinasao a grupo kat addaan panggap a makaipaay serbisyo ti surveillance, rescue, ken komprehensibo a recovery services para kadagiti biktima ti trafficking ken kinaranggas. Mga patungpal dapay ti case conference tapno masukimat a nalaing dagiti kaso, panang bukol ti intervention plan, therapeutic activities, counseling, ken medical evaluation tapno may subli ti social functioning. Tulungan ti Department of Migrant Workers ken Overseas Workers Welfare Administration nagiti OFW a na-stranded ijay Ninoy Aquino International Airport kalpasan a makansela ti flight nagiti paturong iti Dubai gapo iti manarimaan a krisis iti Middle East. Karaman anay paayan ti assistance ti maysa a pamilya iti Difon Quirino ken maysa nga OFW iti Tumawini, Isabela. Sakbay a may yawid da, naipaayan da pa iti temporaryo nga akomodasyon iti maysa nga hotel asidag iti naiya. Iti panagsangpot da iti Kawayan City Airport, sinabat ida iti OWA Repatriation Team, ken dagos anay paayan iti kasapulan at tulong, agraman ti airport assistance, taraon, ken transportasyon paawid iti balbalay da. Ken iti Nueva Vizcaya, nangilatang ti probinsyal a gobyerno ti 13.5 million pesos a financial assistance kasuporta iti Department of Education iti Cagayan Valley Regional Athletic Association meet iti Santiago inton April 12 aging 16. 12 million pesos ket nailatang para iti gastusan dagiti probinsyal a delegado iti Cavra a meet kas iti training, uniforms, transportasyon ken dadto mapay. 1.5 million pesos met tinaaramat iti kalabas a Nueva Vizcaya Provincial Athletic Association meet. Kabayatan na, ilatangan pa iti probinsyal a gobyerno ti inisyal a 60 million pesos para iti panakatarimaan ken panakapasaya at ti Nueva Vizcaya Sports Complex. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.